Yeeb os. Teb chaws Fab Kis ntsis taum mog. Ntsis taum mog. Yeeb nyob rau Fab Kis os. Taub thiab. Thaij dag no mas cia hnub thiaj tsis tuaj ces nco nco tais haj yawm nkawd tau saib. Tais de ib teg txiv no, tais wb de de ib co txiv no. No zoo siab hnub no na, hnub no yog vas thib 13 yom tais? 12 los? No thib 12 nyob rau Fab Kis. Zoo siab heev li os, tau tuaj paub tais thiab yawm nkawd. Tais cov taub zoo kawg, zoo mos nyoos. Thiab tais tsam mus hnub tsis tuaj ces thiaj pom tais. Liab vog neb no. Paj yeeb os. Yawm na. Tais nkawd. Lawv yeeb mas zoo tiag tiag li os. Teb chaws Fab Kis no mas yeeb zoo tiag tiag na. Kuv coj nej mus saib cov paj yeeb zoo nkauj nram no. Paj yeeb os, nej pom no nej puas nco txog nej niam nej txiv lub neej nyob puag pem toj siab los yog puag thaum nej tseem me me, nej niam thiab nej txiv coj nej mus pw pem tej teb yeeb lauj, mus txaws yeeb, yus niam lawv mus hlais yeeb es sawv ntxov yus mus muab cov paj yeeb no ntaus tes os, nej puas nco qab lawm na? Paj yeeb mas zoo nkauj tshaj plaws li os, lawv ib co lwm suav nyob tom no thiab. Tab tom pib txi cov lwm suav no. Zaub txhwb os zoo tiag tiag, tais cov zaub txhwb no xam maj mos nyoos os. Paj yeeb sib nrhav puag tod los yeeb xam maj ntau tiag tiag. Dos, tais cov dos, tais cov dos thiab. Yeeb os, ntau tiag tiag li os yeeb na. Seb, dos na. Yawm nkawd cia muaj ib co yeeb rho los no, muab de saib. No yawm nkawd muab rho pov tseg no. No. Yeeb os, zoo tiag tiag li os ntuj. Yeeb zoo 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 zoo. Tsaus nti li no xwb os. Thaij li no coj mus khaws cia saib os.